Sing kéto, Bro. As. Nah. Yo. Bodoh. Eh, Pak, nampak ini, Pak. Mabalih, Pak, mabalih, Pak. Tumbén nyejep natah acéka né. Jeg Pak Madé to. Tumbén, tumbén tiang keliling Bali tiang ngigel nepuk barong makedetin. Dija ada barong ngigel makedetin, Bang. Aget ba ngidang suud. Tiang perkiraan tuni ba sing ngidang pragat barong né. Wah, rasa wayah gedén bayun Pak Dé. Sudah mantep, tepuk tangan niki ring pos. Yén sampun, apa asané, ragané memberikan contoh yang baik, memberikan contoh yang benar, ngajegang ané mawasta seni dan budaya, ida dané sareng sami jeg pasti ikut sareng to. Napi malih mangkin nembé titiang ngigel niki terus terang jujur nggih, ampura ibu-ibu sareng sami kanggéang alon-alon nggih. Nggih, kanggéang alon-alon tiang kari nginget-ngingetin niki. Ba duang tiban sing tiang ngigel. Né aget Pak Dé nelpon, Pak Dé Astawa nelpon, "Yan, jebug ngaturang ayah nyi nak acara bulan pitung dina di kantor ACK to." Nggih to. Mara telpon tiang langsung jak mengeh, tiang sing mikir honor, tiang sing mikir bayaran, tiang sing mikir sesari, kéto demen atin tiang. Mara telpon, aduh, mara telun telpon. Ayah langsung berangkat, langsung ayah ngigel. Nggih, tiang sing mikir sesari, tiang sing mikir honor. Né mikir kan, yén pidan sing orang ngigel, tiang sing sombong, Bu. Oh, bulan to bisa ping 1000 ngigel. Ping 40 ngigel. Semeng ngigel, tengai ngigel, peteng ngigel, jeg terus ngigel kan. Jumah kurené né nyén kadén nyangkutin to. Ba sing ramang kéto, ba ngigel kan. Masa pandemi lantas jeg semengan kanti ka tengai, kanti ka peteng jeg pules to gén. Ngurus kuren gén besik to. Angkala pidan sing dé nepuk kuren jani jeg semengan mara bangun kurené tepuk. Tengai iya tepuk, peteng iya masih tepuk. Makané astungkara daweg niki tiang mecik di Balai Banjar negatif, kurené positif. 3 bulan jani. Mun iya gé uling-uling semeng kanti ka peteng to kéngkén. Tapi makané harus otak harus kreatif, kadi Pak Dé Sawo harus otak harus main kreatif, kéngkén carané ngoyong jumah pang nekang pipis. Pak Dé Artana gitu. Astawa to leluhur né pidan ada madan kéto. Ada sing ngerti né. Lelingsir ragané pidan pada madan kéto. Pragina apa dadi orang? Ijo dadi. Ya? Oh, nggih. Ayo ngorin duni. Pelih awas gitu. Nah, tenang nggih, sing mau pecat, sing mau pecat. Nah, paling mau potong gaji gitu lah. Oh, makanya mangkin tiang terus terang demen sana dengan paling ngigel mangkin pas demen ati bokoton kena ngigel jadi tuh. Napi malih kadi acara kadi mangkin tetep namanya tradisi budaya. Kalau niki bos berarti tiang lah nyamung, lah timpal, ajak ngatur ngayah, asal porin ajak ngatur ngayah, jak paling dori dokin. Ijo kada lemu laku ni sangit nenek nengit. Ada bersama banyingit. Beli. Beli bejog. Iya. Kayak jebog. Bejog. Jebog. Beli bedita beli. Nih, bedini mau ngatur ngayah. Aduh, kok tak ditunggu aku? Wah, bungut nyi. Kok dah ditunggu aku ling jam 6 jam ngantos nyi pesuang bani. Jani yang pesu beli. Ah, jani pesuang, Bu. Dija pesu. Maksud nyi kén? Dija pesuang beli. Yén nak pesu to ke sisi, pasti di sisi pesu nyi lemah lengah. Senadi di tengah pesuang. Iya, yang tengah mau celep pada ada to. Oh, gitu. Oh. Yang di sisi pesuang melihat lantas. Apa nih? Nah, musuang apa? Yé, nyi pesuang banying. Oh, gitu. Musuang awak, eh. Oh, nah, nah, nah. Su, su. Bo. Bo pesu, bo pesu. Cak amis cak bungut nyi. Amis kénkén nih. Lagi yang melonor nyi pesu di. Kenapa pesu jani? Lo cak tomlos nyi pesu. Engkén maca kujang pesu. Iya, ada gamelan, megamel, megending, ngigel kita pesu. Ini melengah. Oke, tahu. Ah. Megending malu baru. Nah, nah, nah. Nengeng matan bo. Cek nawang dadi pergino ya aja. Ngalan. Cek megending malu. Ada. Megending, mau megending, mau gamelan, mau kita ngigel, pesu. Nah, nah. Kenyang sot nasi. Ma, sampai silang saya. Ada. Hah? Sing misi langsing, nak motor langsing otomatis tuh. Apa kocok tang nih? Nah, biasanya kocok malu, kita pesu terus kita. Ajar, ajar, sing kocoknya, sing pesu. Sing ada panggul kenang lebih sih, nah. Tenaga bungut nyi. Napa sing misi langsing apa kosok nyi? Jelas ini kocok tenang. Enggak, enggak. Nah, nah. Maja. Luung menyinta. Nah, luung mengenai pesuang tadi. Maja. Gedena. Antaknya beli. Nah, tak pesuang, pesuang, ya, Pak. Mabi. Aduh, tak boleh, Bang. Ulung, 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 ulung. Ah, nah, adéng-adéng, bener adéng-adéng, bener kebat karpét, mata luung, bisa ulung. Nah, nah. Again. Ulung. Ada. Lawan gerang. Namanya gerang. Suksma. Kan nyi sing milu malaib di. Hah? Kan nyi sing milu malaib di. Beli dong malaib. Yé. Malaib ngilang kalang malu pang telu nyi jak ngoyong nyi. Oké, tahu. Ah. Malaib, malaib. Jang beli sing milu. Yé, cang kan botuni malaib. Oké, tahu. Oh. Malaib kan ben pok pang luung layah basang minjak. Ben pang peno nah. Saya, apa kerasa krosok nih nah? Mik di tengah pelalian sih. Apa kerasa krosok tuh? Oh, nak ngorok siap dulu ini. Siap. Oh, kerasa krosok tuh. Nyi saja nyi. Cang nak mekang nyang nyi lén duni dini. Adi mekang beli. Monto badé bo seken modén ngit ngatur ngayah jam 7 bo di lokasi jam 8 subuh ngigel ketanya modén nglek-nglek nyi jam 9 sing ke dini nén. Metakon malu ngujang nyi lamat ketemu metakon am. Coba takon aja malu lagi nyi malu. Adi nyi bisa terlambat ke dini, adi bisa terlambat. Nah, yang ada masalah beden ada masalah. Apa masalah? Ampura niki tiang ada masalah gitu. Apa masalahnya? Anu, tiang kan ngabona mai. Oh, ngabona nyi mai? Uli jumah. Hah? Uli jumah. Oh, uli dija nak ngaba. Bener apa nyi uli jumah mai ngabona? Ona apa? Ona Yamaha. Dija ada ona Yamaha. Dija, dija sing ada. Sing ada, ya nona atau ya ona, ya ona, Yamaha, ya Yamaha. Oh, melenan to. Lenan. Melenan. Aduh, ona ya ona. Nah, Yamaha. Yamaha ya Yamaha, melena. Melena. Oh, berarti ini apa, Cang? Apa? Ona, ona. Sing Yamaha, Yamaha nih. Ini apa, Cang? Ona, ona. Adi ona, ona, di. Beli orang melena kena ona. ada Yamaha. Sing ja kéto, sing maksudné yén Honda to merek né melenan. Oh. Honda to kan ada Supra, ada Grand, ada Scoopy, ada Vario. Ah, ada bocah. Apa? Honda Vario, ah. Oh, Vario apa nyi? Honda Vario, ah. Honda Vario. Vario, Vario, Vario. Sing, Honda Vario. Janji lé Honda kan Pak Rio. Iya. Oh, nyi dong nyilih Honda. Nyilih cang Honda. Honda Pak Rio to Scoopy. Aduh, aduh, aduh. Ngerti bocah né cang mara ngerti jadi. Oh, nyi dong nyilih Honda. Nyilih Honda. Oh, si Vario, eh. Pak Rio. Honda Vario to Scoopy. Scoopy. Oh, nah. Men mau jadi mau nyilih Honda kan énggal bener nyi ke dini sing kena macet, adi bisa terlambat. Apa énggal mara jemak Honda seret majalan to telah lengis, eh. Telah lengis né. Telah lengis, telah lengis. Dija telah? Hah? Dija telah? Di tangki ya. Aja, aja. Mara buka yang tangki ditu telah lengis. Yang di jalan telah lengis. Sing nguyag lengis. Apa sing tawang? Aduh, sabar, sabar, sabar. Ngajak lemu kéné. Nah, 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 Ngit. Cang pengerti. Lengis montor to telahné mula di tangki, cang pun nawang. Maksud cang matakon to sing kéto. Maksudné kéngkén? Maksud cang dija telah lengisné, di gumi apa wé? Yén di Sembung apa di Mengwi apa di Ah, di Mengwi, di Mengwi. Oh, di Mengwi telah lengisné. Hah? Di Mengwi telah lengisné. Telah lengisné. Atau apa di Mengwi telah? Di Mengwi. Atau apa di Mengwi telah? Di Mengwi. Coba maksudné motor to lengis, lengis motor telah di Mengwi. Aing di tangki ya telah. Maksudné to, bo, di désa apa? Di Mengwi, bo. Oh, di Mengwi telah. Di Mengwi. Oh, bo, kita bo telah lengis motor. Telah, telah lengis motor kan. Terpaksa danan ya. Wah, uling Mengwi nanan. Ah, uling samping kéné. Aja. Dini Scoopy kéto di samping. Cang nawang. Nah, nanan montor uling samping, cang mau ngerti, cang. Man, uli dija nyan, anu nanan montor. Yén uli duri nanan sing nyogok ya. Ya uli malu. Uli malu ngedang. Uli betén. Nyun. Apa sing nawang? Aduh, cang makelo ngigel ajak nyi dini cang bisa kerauhan né. Nah, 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 cang mau ngerti to. Maksudné nanan montor to, uli samping ba tawang cang. Pas sing bener nanan sing beliang nak lengis. Telah lengis apa? Beliang lengis. Oh, beliang lengis. Yén sing beliang lengis, sing misi lengis montor. Dija peluasan kéto. Nah, to ba beliang nyi ba lengis. Beliang lengis. Di Pertamina. Di Mengwi. Ada sing anu joh Pertamina itu. Oh, di Pertamini. Eh, ada sing di sing jalan ada nak berdagang lengis, buang dagang lengis. Oh, di warung ke beliang? Di warung. Kudang liter. Mau liter, sing. Main. Mau ada pucung. Ada. Oh, katrok jadi lemu. To bawa pucung, to bawa liter, to. Oh, liter, liter lah, to. Oh. Berarti yang beli duang pucung berarti 2 liter. 2 liter. Kéto to, jang yang ona lengis. Seret, jangan jebror, kéto. Hah? Cek mujak lengis, mujak maro jangcal lengis, mujak lengis. Engké bisa mujak, di? Hah? Adi bisa mujak? Tangki kecem buka. Iya. Siapa? Oh, gitu. Eh, dini nak di Darmasaba kucit ubo. Siap ubo, gedé kucitné dadi adep. Nyi lengeh ubo nyi. Pangengan gedé lengeh, cang. Iya. Dija ada lengeh gedé. Sing maksudné buka nak malu tangki. Buka tangki. Buka tangki mara jang lengis. Krior, kéto mara hidup. Ngeng. Ngeng nén malu. Ngeng. Tutup tangki malu. Ya aja. Entah mang kuliah. Nah, tutup tangki, tutup tangki. Oh. Mara hidup pang seret. Nén masih. Ngeng. Iya, sadar tekap malu. Cep. Apa? Sadel, ya. Sadel? Ah. Misi sing sadel? Oh. Eh, motor apa sing misi sadel? Kudu nyi negain. Majujuk, cang. Ulu, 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 ulu. Opak, kan, Pak. Nah, nah, nah. Opak, kan, Pak Rio. Keras sih, bobok. Misi sadel, misi. Ah, begitu ada hidup motornya? Hah? Hidup motornya? Serang ketok. Asal cang cat gigi. Ya, Scoopy apa? Dija ada Scoopy misi gigi. Ada misi gigi sih, Scoopy, Pak Rio tuh. Sing misi gigi. Ayo, berak misi tuh. Iya, gigi nyén nih. Gigin Pak Scoop, Pak Rio. Scoopy sing misi gigi, nah, mati tuh langsung bejengket ilut gigi, nggak semua jalan. Tuh gigin nyén tuh. Bisa gigin nyén, siut itu tuh. Ada gigin kan tuh. Sing misi gigi tuh, nyén. Seret kata, amaran tadi bingkit, tas. Oh, bingkit, oh. Anak yang di bingkit. Ono kan ke Ubung. Ubung. Coba di Ubung cang sing nawang ada rahasia. Aduh. Di Bringkit cang melangkangin. Melangkangin. Apa kéto né? Ngelon to ke Ubung. Oh. Di Ubung cang sing nawang ada rahasia. Dijan-dijan ngin. Sing tawang. Adi sing tawangnya di. Tekoné nying, yang orang di Ubung ada rahasia. Pidan ada rahasia. Jadi ada di Bringkit. Tuh, bunyi kan di Bringkit melangkangin. Di Bringkit pecang melangkangin. Ah, begitu anda sing. Ngelon to ke Ubung. Ubung. Dodok ditu cang sing nawang ada rahasia di Ubung. Pidan. Sing tawang. Mulai bani ngenah jadi. Ya nyi pesu harus nyi lengkap nyi. Lengkap, nah, lengkap. Jadi ini ada operasi Zebra Agung zaman mudik nih jadi ini. Oh, gitu. Oh, nyi lengkap. Maju lengkap. SIM ngaba? SIM ngaba ya? STNK? STNK ngaba? Kartu vaksin? Ngaba masih kayang kalung nah, bocah né barang. Wah. Tuh kan, cicing tuh. Kenapa ya, Cok? Si kalung tuh. Ada lengkap. Lengkap. SIM ngaba? Ngaba. STNK ngaba? Ngaba. Nyi melem. Hah? Nyi melem. Melem. Oh. Aing sangut. Yang melem, nyi melem kedang, yang sangut ke tengah. Nyi melem ke tengah, nyi melem. Beli. Ada aja mau bongol, meripit, masih kén munyi. Saya maksudnya nyi nganggon helm. Nganggon helm. Berarti lengkap. Lengkap. Stop, oh. Aing. Metilang. Di jauh. Di Ubung. Koné ada rahasia ditu. Pidan. Ki main mau balik. Nyi ngorta marau. Cang sing nawang ada rahasia, cang di Bringkit melangkangin. Kamu nyi di Bringkit melangkangin. Neng laut ke Ubung. Ah? Begitu neng laut, aduh. Cang sing nawang ada rahasia itu. Cang sing kemo lakun, cang. Tuh, sing kemo lakun nying lek-lek nying ngorta di Ubung. Ah! Sing dadi ngorta kéto. Sing, awas sing kemo laku apa satu anyi, wah di Bringkit melangkangin. Di tepuk nyi di Ubung ada rahasia. Beli kerja lakon beli. Ini juga kacau ini, ling mama. Ke Ubung. Sing. Ada rahasia di Ubung. Sing tawang. Ada sing tawang. Udah saya kemo, men, cang. Weh, nah, ada anu, operasi zebra, krek. Ah? Beli lengkap. Lengkap. STNK ngaba beli? Ngaba. SIM? Lengkap. Beli melem. Sing merdah. Kita nganget bungut nyi, nyi man ke nyi nguliang. Artinya jadi kan yang penting lagu beneket ini. Neket ini. Ya, ngatur ngayah. Ya, ngatur pas ngayah. Lagu ngatur ngayah. Neket ini, Ida Peranda Munga, Munga. Mapuja. Nah, jadi kéné jadi Ida Dané kan tumben nih. Tumben. Tumben ke Junduk ajak iraga. Pasti Ida Dané sing kenal. Ya. Ayo kita perkenalkan diri, Manu. Oh, perkenalan diri. Oh. Nak beli nak malun. Oh, gitu. Nggih, Om Swastiastu, sareng sami. Nggih, perkenalkan tiang niki Pragina Baru, adan tiang I Wayan Jebuk MBA. Titel MBA tuh. Titel cang SD sing tamat. MBA tuh apa? Singkatan. Singkatan. Wayan Jebuk MBA. MBA? Melandang bola adil. Oh. Pidan dadi melandang, pidan. Oke, tahu. Ah, nyi jadi naik. Oh, ya. Ah. Dia jadi tepuk tangan. Sampai jumpa di the next video. Balik terkini. Bye.